Mejuah-juah man banta kerina ngawan ni perpulungen GBKP, i ja pe kita ringan, terkhusus ngawan ni perpulungen GBKP Klasis Kuala Langkat. I jenda ibagiken kami sermon khotbah Minggu i bas tanggal 28 Februari 2021. Makana, sope lenga seh kita ku bas sermonta, mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man Tuhan i bas paksa enda, kami ipejumpaken Kam mulihken i bas sermon secara virtual, guna persikapen kami guna kebaktin Minggu. Tuhan si masu-masu, ari Yesus Kristus ertoto, erpengendes kami man Tuhan. Amin. Kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungen i bas wari Minggu, tanggal 28 Februari 2021, tersurat i bas Padan si Mbaru, Roma bindu 4 ayat 18 seh ku ayat 25, bagenda katana. Aminna gia la lit arapen, tapi Abraham tetap erkiniteken dingen erpengarapen maka ia jadi bapa melala bangsa. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Bagi buena bintang i langit, bage me pagi buena kesusurenndu." Paksa si ndai umur Abraham enggo nandangi 100 tahun. Tapi kinitekenna labo kote aminna gia ietehna maka kulana enggo kerah, janah ndeharana Sara la banci mupus. La ia sangsi, janah kinitekenna nandangi padan si ibereken Dibata la surut. Kinitekenna e erbahanca ia reh gegehna, seh maka ia tetap muji Dibata. Tek ia maka ngasup nge Dibata nehken kai si enggo ipadankenNa. Janah erkiteken ia tek e, kinitekenna e iperkiraken Dibata jadi dalan guna ngerembakken Abraham kempak dirina. Kata-kata iperkiraken e itulis labo man Abraham saja, tapi pe man banta. Kita pe iperembakkenNa me ras Dibata, adi kita tek man Dibata si enggo mpekeke Jesus, Tuhanta, i bas si mate nari. IendeskenNa Jesus ku bas kematen erkiteken kesalahen-kesalahenta, jenari ipegeluhNa mulihi gelah kita iperembak ras Ia. Kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, tema si seh man banta i bas paksa enda, iperkiraken Dibata kiniteken kalak si tek. Iperkiraken Dibata kiniteken kalak si tek. Nande bapa turang senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kiniteken e lawanna, lawan katana, e me kap ketidakpercayaan, kekhawatiran, dan kecurigaan. Sekalak si tek ia nandangi jelma si deban, berarti lanai ia curiga, lanai ia khawatir bahwa si itekina e pasti banci nampati ia i bas kegeluhenna. Tapi mekatep i bas kegeluhen manusia, kita selalu hidup dengan kecurigaan. Mehuli pe man kalak man banta, reh ninta, "Uga makana mehuli e rempet man bangku? Kai nge maksud tujunna e?" Ketika isampati kalak pe kita, lit ka nge pertanyaan, "Kai nge alasenna maka isampatina aku? Lalah buatna atena kesahku e maka isampatina aku?" Bage me rusur manusia, ketika isampati kalak ia, e pe mekatep icurigaina. Kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas paksa enda kita berbicara ngerana mengenai kiniteken Abraham. Mulai Abraham dipanggil janah isuruh Tuhan lawes i bas kutana nari ku bas sada kuta si langa itentuken Dibata ku ja iperlawesna. Tapi Abraham patuh, Abraham melaksanaken kai si iperintahken Dibata, aminna pe la ietehna ku ja ia bakal iutus Tuhan. Engkai makana Abraham berani meninggalkan kampung halamannya dan berjalan sesuai dengan yang Tuhan arahkan, sada ngenca, e me kap dasarna kiniteken. Jenari seterusna ka, ketika Abraham ipasu-pasu Tuhan, nina ndai i bas Roma 4 ayat 18 sampai 25 menjadi bapa segala bangsa. Sedangkan i bas posisi si e, Abraham itu masih belum mempunyai keturunan. Konon ka nge Abraham banci jadi bapa kerina bangsa. Sedangkan anak si ipupusna pe labo lit. Tapi la e erbahanca surut kinitekenna, tetap ia patuh man Dibata. Tapi i bas paksa perjanjin Dibata ras Abraham, ketika Abraham akan memiliki seorang anak, dan itu memang sangat mustahil sekali, erkiteken umur Abraham i bas paksa si e 100 tahun, ras diberuna Sarah berumur 75 tahun. Nina i jenda ndai tuhu-tuhu, lanai mungkin erkiteken daging kulana pe enggo menda kerah. Namun, kai si mustahil i bas manusia, enda banci tuhu man Dibata. Dasarnya e me kap iman kiniteken man Dibata. Kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, ketika Tuhan memberikan anaknya, Ishak, man Abraham. Bahkan Abraham tek man Dibata ketika Abraham harus mempersembahkan Ishak jadi korban persembahan man Dibata. Ishak sebagai korban persembahan, erkiteken Ishak percaya Tuhan akan mempersiapkan segala sesuatu untuk masa depan Abraham dan masa depan Ishak, anak si enggo ipadanken Dibata man bana. Enda me ndai si ituriken Paulus ketika Paulus memuji kiniteken Abraham si benar-benar luar biasa erkiniteken man Dibata. Bahkan Paulus mengingatkan man kita kerinana, i ja iman kepercayaan Abraham mulai kin ilebuh Dibata ia sampai akhir hayat hidupnya, Tuhan tetap memperhitungkan iman Abraham. Dan bukan hanya Abraham, kepada seluruh umat manusia, Paulus mengingatkan bahwa Tuhan pasti memperhitungkan kiniteken kerina umat manusia bagi orang man kalak si tek nandangi Dibata. Kai si iteki kita e? E me kap tek nandangi Yesus si enggo mate, tek nandangi Yesus si enggo ipekeke, janah tek nandangi Yesus si nangkih ku Surga, nikapken ingan man banta. Kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas paksa enda ka kita erlajar arah Masmur 22 ayat 23 seh ku ayat 27. Ogen si pemena menceritakan tentang bagaimana pengalaman iman pemasmur e me kap Daud. I ja igejapkenna, ternyata Tuhan mempunyai peran besar i bas kegeluhen Daud. Igejapkenna uga pemasu-masun, kesetiaan, pendampingan Allah man bana ras kegeluhenna. Seh maka iundangna kerina jemaat, iundangna kerina bangsa Israel guna hadir memuji dan mempermuliakan Allah yang agung dan memberikan dirinya sebagai korban persembahan, ras ibuatna kerina asuh-asuhen ipersembahkenna man Dibata. Nginget bahwa Tuhan engkawali bangsa Israel dan Tuhan engkawali kerina kegeluhen umat manusia. Jadi, ketika ikataken i bas temanta enda, kiniteken, percaya, tek, berarti secara totalitas kita percaya nandangi kai si kita percayai, janah tidak ada kecurigaan. Percaya sepenuhnya. Paulus ngasup menulis surat i bas penjara. Bersyukur ia i bas kegeluhenna. Petrus ngasup menyembuhkan kalak si pentang, kalak si pangpangen. Kai nge enda bedata ras Petrus? Kai bedata ras Paulus? Kita sama-sama manusia si iciptaken Dibata. Bedana sada, e me kap iman kepercayaan. Mereka percaya dan Tuhan memampukan. Kita uga nge enda, tek nge kita? Ntah lang? Sebatas ja nge kinitekenta? Sebages kai nge kinitekenta? Mari sirenungken i bas kegeluhenta. Tuhan si masu-masu kita kerinana, mejuah-juah Tuhan Dibata si masu-masu. Shalom. Ertoto kita. Tuhan, arah kataNdu mengingatkan kami luar biasa pendampinganNdu man kami. Kiniteken kami nampati kami, nandai ras ngangkai kai si surakenNdu i bas kegeluhen kami. Arah Yesus Kristus, pegegehi kami, Tuhan, i bas ngalaken erbage-bage situasi kehidupan si reh ku tengah-tengah kegeluhen kami. Amin.